Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada hari ini, Jumat tanggal 28 Juni tahun 2024, bertepatan dengan tanggal 21 Zulhijjah 1445 Hijriah, telah terlaksana sebuah akad nikah, yaitu antara Amri bin Hasan dengan Devi Maulina binti Adli, telah sah menjadi suami istri menurut hukum agama Islam dan peraturan perundang-undangan yang berlaku. Dari hana meuturi ka meuturi, dari hana sah menjadi suami istri, alhamdulillah, uroe nyoe ka sah menjadi suami istri. Nyang peureulée taingat bahwa untuk terlaksananya sebuah pernikahan butuh proses yang lama. Le hal nyang tahadapi, rintangan nyang tahadapi untuk trok bak saboh prosesi akad nikah. Maka dalam hal nyoe, Teungku Amri dan Devi Maulina, sejarah dari awai meuturi sampai berjuang untuk taakui nyang inong beujeuet keu istri, nyang agam beujeuet keu suami, nyoe beuteugambar dalam pikiran agar supaya bertahannya sebuah rumah tangga. Jadi, bék bagah-bagah that. Tuwoe sejarah masa lalu dari phon meuturi sampoe keu jenjang pernikahan, pesta perkawinan, han meujan siat pih ka trok lom u kantô KUA. Nyoe bék meunan. Karena terlaksananya sebuah pernikahan, nyoe kon karena droeneuh Teungku Amri ngon Devi Maulina dua neuh. Meunyoe hana wali, hase. Hana saksi juga, hase. Dua droe nyang adil. Dan juga han terlibat ureuëng-ureuëng laén, han hase. Maka ketika taneucok keputusan sesuatu dalam perjalanan rumah tangga, beutaingat jasa-jasa gob. Beutaingat jasa gob. Uroe nyoe ban tajak u kantô keuchik, ipeugét laju NA. Igob meupulôn-pulôn ijak bak kantô keuchik, han teubiet-teubiet NA. Tajak peugah bak Teungku Imum, Teungku Imum pih meunan, ban geukalon syarat seb bagah-bagah geujak. Igob ihek ya teutap Teungku Imum han teumeung-teumeung. Ha, jadi nyoe le ureuëng-ureuëng yang berjasa dengan terlaksananya sebuah pernikahan. Ha, jadi nyoe beutaingat ata nyan. Nyoe mahkamah uroe nyoe ruang tunggu han seb lé. Ka ibangon barô lom. Nyan din jai ureuëng proses perceraian. Pakon jai that ureuëng meucre? Hana pangkai. Hana pangkai ureuëng. Ha. Peureulée keu rayeuk laba, pangkai hana. Peureulée rumoh tangga beusamawa, pangkai hana. Kiban samawa? Sakinah, mawaddah, warahmah. Ka pasti na pangkai. Na tajak beuet, jeuet tabeuet. I gampông na rumoh beuet, tatupat rumoh beuet. I masjid na beuet, na tom tajak tajak beuet. Angkeu nyan pangkai. Cuma uroe nyoe meunurot takalon ka meubalek. Pangkai uroe nyoe wajéb mita raseuki uroe malam, seumayang hana payah. Jak beuet hana payah. Nyoe takalon uroe nyoe. Cukôp brat yö keudeuek, seolah-olah sang-sang hana Allah geutanyoe. Padahai meunyoe na tajak beuet tateupeue bahwa raseuki geutanyoe nyoe ka lheueh geuatô di Allah mandum. Tinggai teuk cara tacok, kiban cara tacok, musti na iéleumé. Meunyoe hana iéleumé, hana tatu'oh cok raseuki nyang geubi di Allah. Geubi nyang rayeuk, hanjeuet tacok, ka keuh meunurot nyang ubeuet. Ha, keu meulaban-laban laju lagée glang lam dré uroe. Salah droe teuh. Pakon hana iéleumé ngon tacok raseuki nyan. Takalon teuk gob pakon i gob. Seunang i. Le péng i. Na useuha pakon, na cara, na iéleumé cara cok. Ha, jadi nyoe nyang peureulée tapeuteupat uroe nyoe. Kon mita raseuki lé nyang wajéb. Nyang wajéb mita iéleumé. Dinoe jai ka rumoh beuet, dinoe jai ka peungajian, hinoe di Keucamatan Peureulak, tapi nyang ramé ureuëng beuet engkeuh bak warong kupi. Lheueh meugreb ka HP saboh sapo, beuet bak warong kupi poh 12 atawa poh 2 woe. Nyang hinan beuet. Teuma ék han peunoh mahkamah syariah. Payah ibangun barô teumpat ruang tunggu keu mahkamah syariah. Pakon? Tabeuet bak HP. Kon tabeuet bak rumoh beuet nyang ka ibuka, baik i gampông, di keucamatan. Hinoe di Masjid Jadul Muad, beungoh Minggu na beuet. Abi Gani. Malam Haméh na beuet Walid Ib, na beuet Tastafi lom, na beuet bulanan Huda lom. Tingkat sibuleuen peuet goe tajak mantong ka jeuet. Sabab tanyoe kon ureuëng dayah, ka jeuet peuet goe tajak, tajak duek mantong. Oi lôn hék that, teungeut geubi pahala di Allah Subhanahu Wa Taala. Tajak duek keunan teungeut, tapi geubi pahala di Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan ban neukalon geubi keumudahan di Allah Subhanahu Wa Taala, tapi tanyoe han tatem jak. Beuet nyan sijeuem sagai. Nyan ban. Meunyoe ureuëng inong lalée bak khauri hinan trok meuuroe-uroe, teutinggai seuseumayang tinggai. Hana peue. Tapi meunyoe bak beuet, han ék jak. Nyoe ka peusoalan nyang brat teujadi uroe nyoe hinoe bak geutanyoe. Nyoe tanyoe hana tapeugah keu ureuëng laén. Tanyoe tapeugah keu ureuëng droe teuh nyang na di Keucamatan Peureulak. Maséng-maséng ta-uroh droe teuh. Meunyoe memang saban pikeran tanyoe maséng-maséng ta-uroh droe teuh, insya Allah. Mudah-mudahan nyoe tanyoe seulalu dalam peurtolongan Allah. Han seumpet raseuki lagée uroe nyoe. Nyoe ho-ho nyang tatanyong, ho-ho nyang tadeungoe susah ureuëng. Pakon? Memang nyoe geuhuköm di Allah. Pakon dihuköm? Hana tapatéh lé peue nyang geupeurintah di Allah Subhanahu Wa Taala, keumudian hana tapeujiôh lé peue nyang geularang di Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe ci neupeunyum-peunyum keudroe neuh, nyoe peue kon? Ya, ci neupeunyum-peunyum keudroe neuh. Meunyoe ureuëng inong bak jak khanuri pesta nyan geumeuhias habéh-habéh. Meunyoe taboh yum trok 10 juta. Meunyoe ngon lakoe lam kama, jeuet meunan-meunan laju. Maka uroe nyoe bék peusalah lakoe itamah kama saboh teuk. Pakon geutanyoe? Kareuna hana gét ta-uroh kama i rumoh. Ha, jadi watée lôn peugah lagée nyoe, memang han ék tadeungoe lé haba lakoe ijak u kantô, beuo teuh. Lôn hana jiuroh i peurumoh. Ha. Jadi nyoe lôn peugah, bak akad nikah lagée nyoe lôn peugah supaya ngat jeuet keu peulajaran geutanyoe beusama. Meunyoe ka neutueng, meunyoe ka neutueng lakoe uroe nyoe neutueng biet-biet, bék neutueng pura-pura lakoe. Ha, nyoe lagée Teungku Amri uroe nyoe. Devi Maulina. Ha, nyoe kan ka neutueng Teungku Amri. Ha, nyoe ka jeuet keu suami droe. Neutueng beubiet-biet. Bék neutueng watée lagak hi mantong, watée irot boh mieng ka neukeuriléng ho laén. Neutueng watée teubai kantong mantong, watée hana péng lé nyan ka keuriléng ho laén. Jadi bék meunan, beukaya pi sayang, gasien pi lôn tueng, beumeunan iji. Ha, nyoe asai ka hana péng lakoe, meunyoe na péng abang sayang, meunyoe hana péng abang meulayang. Ha, jadi bék meunan. Cara uroh rumoh tangga, na péng geutanyoe pi beuseunang teungoh lakoe nyan, hana péng pi beuseunang ngon lakoe nyan. Ha, bah. Jadi meunyoe bék lé teubai that buku i kantô KUA ngon laporan-laporan awak droeneuh. Ha, hanjan meu-6 buleuen, meusithon pi ka trok lé kantô KUA, ka jak lapor, hana paih lakoe, hana paih peurumoh. Nyang piléh lakoe uroe nyoe soe? Nyang piléh peurumoh uroe nyoe soe? Peue na roh ureuëng laén? Peue cit teuma watée dalam peurjalanan rumoh tangga neulapor hana paih lakoe, hana paih peurumoh? Tieb-tieb ka neupiléh keu droeneuh nyan, neuteurimong keu droeneuh, neupeusaneut keu droeneuh, neulakée bak Allah, "Ud'uni astajib lakum." Ya Allah, ya Tuhanku, neubi beugét akai lakoe lôn, beusayang geuh keu lôn, geumita raseuki nyang haleue. Keudeh bak Allah peugah. Lapor bak Allah. Inong meunan cit. Inong nyang gadôh ngon TikTok, nyang gadôh ngon Facebook tiep uroe nyan, magun-magun han meuteumong, seumeurah han meuteumong, lakée bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, beujeuet keu peurumoh lôn nyang gét, nyang saleha, beuipatéh peue nyang lôn peugah, bék ibantah peue nyang lôn peugah. Jadi beulagée nyan, peugah bak Allah keudeh. Ha, nyang keujeuet meunyoe hana iéleumé neukalon payah, meunyoe hana tajak beuet payah. Han tatuho lapor, ho lapor, talapor bak teutangga. Teutangga nyan pih nyang talapor nyan pih tukang fitnah. Lheueh tapeugah bak gobnyan geupeugah peumuman lé gobnyan. Rumoh tangga Teungku Amri jih ka hana beutôi, ka pulan ka pulen, ka éh saboh sapat. Ha, jadi bék tapeugah bak teutangga, lah peugah bak Allah. Bak Allah na peurtulongan, meunyoe bak teutangga gohlom teuntée. Apalagi Teungku Amri. Meunyoe Teungku Amri hana beutôi peurumoh geupeugah bak ureuëng agam laén, nyan imita ceulah droen untuk ipeucre peurumoh droen ngon jicok keu jih. Ha, nyoe beuteugoh-teugoh Teungku Amri. Deungoe kan? Nyoe na masalah, bék neupeugah-peugah bak ureuëng agam laén. Imita jalan untuk peucre droen, icok peurumoh jih, peurumoh droen keu jih. Ha, dan dalam agama han geubi buka-buka rahasia rumoh tangga. Han jeuet buka-buka rahasia rumoh tangga. Iteupeue keu ureuëng laén. Keucuali KUA jeuet. Neupeugah bak lôn jeuet, lôn tok sidroe lôn dipeureulak. Lôn hakim, dipeusumpah untuk merahasiakan peue nyang neusampaikan oleh droeneuh. Jeuet neupeugah bak lôn. Ya, ban lôn, lôn mita solusi kiban cara persoalan rumoh tangga droen meuseuleusai. Dan hana keupala KUA nyang reuncana cok peurumoh gob, hana. Beudôh lagak jeuet peurumoh gob. Hana, kamoe ka na umi droe meuh. Ya, jadi peue nyang na masalah, bak kamoe jeuet neupeugah, nyang bék neupeugah bak teutangga. Cukôp ngon teutangga droeneuh, saban cit. Teutab iceuritakan bak ureuëng laén, nyoe bék neupeugah-peugah bak ureuëng laén beuh. Gobnyan geupeugah lom bak sidroe teuk, teuk geupeugah lom, nyoe bék peugah-peugah bak ureuëng laén. Jadi lagée nyan, lagée nyan meusambong-sambong laju, sehingga meusaboh lhok dalam iteupeue. Ha, jadi nyoe kheueh peusan singkat nyang dapat lôn tuan sampaikan. Mohon maaf karena kedua mempelai nyoe ka lheueh ikuti bimbingan perkawinan di kantor KUA Kecamatan Peureulak. Selamat kamoe ucapkan kepada Teungku Amri dan Devi Maulina. Mudah-mudahan beujeuet keu keuluwarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.